Ne bakıyorsunuz? Dön önünüze. Mesut. Gir içeri, gir içeri. Ne bakıyorsun kız? Hayalet görmüş gibi. Benim işte kocan. Git bir bardak su getir bana. Geldiğini gören oldu mu? Ne bileyim ben. Onu görecek halim mi vardı? İnfaz edeceklerdi, zor kaçtım ellerinden. Bezir nerede? Sen Vezir'e hiç merak etme. Turp gibi oğlun. Sen hemen toparlan, gidiyoruz buradan. Nereye? Cehennemin dibine. İnfaz edeceklerdi beni diyorum. Beni bulurlarsa seni yaşatırlar mı? Hemen toparlan. Aç kapıyı Akça bacı. Mesut'un içeride olduğunu biliyorum. Korucu. Silahın nerede? Silah falan yok evde. Bezir hepsini aldı gitti. Aç kapıyı dedim Akça bacı. Kırarım yoksa. Aç. Geç. Demek çocuklar doğru görmüş. Ne işin var senin burada? Başkaları da var mı? Gelecekler mi? Yok kimse. Tekim ben. Bırak bu işleri. Geç şöyle. Neyimiz var, neyimiz yok aldınız. Hala ne istiyorsunuz? Ne hayvan kaldı, ne erzak. Benim bir şey istediğim yok. İnfaz edeceklerdi, kaçtım. Teslim olacağım. Bana kaçmama yardım etsinler. Ne biliyorsam anlatacağım. Nereden belli doğru dediğin? Tuzağa çekmediğin? Ne hale çevirdiler beni, görmüyor musun? Kıpırdama yersin kurşunu. Efendim Mustu. Komutanım, burada çolağın bir adamı var. Köye inmiş. Ne diyorsun sen? Baskına mı geldiler? Yok komutanım, tek gelmiş. İnfazdan kaçmış. İtiraf olacak gibi görünüyor. Mustu emin misin? Haline bakılırsa doğru söylüyor komutanım. İşkence etmişler bayağı. Düşen İHA'nın yerini bildiğimi söyle. Bana yardım etsinler, nerede olduğunu göstereyim. Düşen İHA'nın yerini bildiğini söylüyor komutanım. Ne? İHA mı? Mustu. Hemen köyün girişindeki depoya getir onu. Dikkatli ol. Sakın kendini takip ettirme. Ben hemen geliyorum. Tamam komutanım. Komutanım. Bir gelişme var. Söyle Ateş. Komutanım korucu Mustu aradı. Köye çolağın adamıymış. İtirafçı olmak istiyormuş. İHA'nın yerini biliyormuş komutanım. Durduk yere niye böyle bir bilgi veriyormuş? Komutanım adamı infaz edeceklermiş. Yoğun işkence görmüş. Durumu kötüymüş. Komutanım değerlendirelim derim. Tamam Ateş. Ama tetikte olun. Yalnız gitme. Adamın verdiği bilgileri teyit etmeden güvenemeyiz. Emredersiniz komutanım. Eylem Mersiye'nin cenazesi uçakla vatandaşı olduğu Fransa'ya gönderildi sayın seyirciler.
Karabayır'da yaşanan Kız zaten hep silahlı başına çatışma belaya sonucu sokuyor. hayatını kaybeden gazeteci, Sebo denen adam bozdu ailesi işi. ve Fransız halkı tarafından büyük üzüntüyle karşılandı. Ne yapıyorsunuz? Konsolosluk yetkilileri yaptıkları açıklamada terörü lanetlerken oturuyoruz bu ve böyle de. benzeri olayların bir kez daha yaşanmaması Avcı nasıl? İyi değil, ifade veriyor. yapacaklarını beyan- İş biraz büyüdü. Şimdi beni iyi dinleyin. 1. İHA'mızı çolağın düşürdüğünden şüpheleniyoruz. 2. Bu Sebo denen herif hala dışarılarda. 3. Televizyondan da gördüğünüz gibi gazeteci Eylem maalesef öldü. Bu durumdan hiç kimseye, ailenize bile söz etmeyin. Tamam? Tamam komutanım. Komutanım, Fethi abinin başı belaya girmez değil mi? Beklemiyoruz. Komutanım sofrayı buyursanıza. Afiyet olsun. Hafız nerede? Hafız. Hafız. Komutanım siz miydiniz? Ne oldu oğlum? Kabus mu gördün? İyi misin? Komutanım. Şehidimiz vardı. Hayırdır inşallah. Kibar, siz burada kalın. Çevreye göz kulak olun, tamam mı? Tamam, buradayız. Mustafa ne haber? Bu mu? Evet komutanım bu. Ne biliyorsa anlatacakmış. Ama önce isteklerim olacak. Şampiyon sakin ol. İlk önce biz seni bir dinleyelim. Bakalım bize ne verebileceksin. Vallahi siz bilirsiniz. Çolak benim kaçtığımı anlayınca sizin İHA'nın yerinde yerler eser. Bunu sana Çolak mı yaptı? Sarı komutanı elimizden kaçırınca bunu yaptı işte. Bu herif iyice kafayı yedi ha. İzzik. Söylesene. İHA'yı siz mi düşürdünüz? İHA'nın düşürülmesi de Sarı komutanın yakılması da hepsi bir plandı. Peki Çolak'ın İHA ile ilişkisine? Ben o kadarını bilemem. İHA'nın yerini biliyorsun. Çolak'ın İHA ile ilişkisini bilmiyorsun. Bu nasıl oluyor yakışıklı? Ben çok şey biliyorum da önce siz beni ve karımı koruyacaksınız. Yeni kimlikler vereceksiniz. Ben de size Çolak'ı vereceğim.
Ne diyorsun Musto? Güvenelim mi? Vallahi komutanım, bunu can korkusu sarmış. Doğru söylüyor olabilir. Ben hiçbir eyleme katılmadım. Yıllardan beri elinden kurtulmaya çalışıyorum. Bir türlü yapamadım işte. İyi de sana niye güveneyim? Peki söyleyeceğim. İHA'yı Armutçu köyünün arkasındaki arazide boş eski bir depoda saklıyorlar. Bunlar bana yetmez. Daha fazlası lazım. Beldağ doğusundaki patikadan girin. Arazi sizi iki büyük kayanın arasındaki yola sokacak. Soldakinin arkasında giriş var. Orası Çolak'ın en büyük mühimmat deposu. Yalnız dikkat edin, ikisi de çok iyi korunuyor. Sen merak etme yakışıklı. O bizim işimiz. Usta gel. Sen bunun başında bekle. Bizi gidip bakalım dedikleri doğru muymuş? Eğer doğruysa sonrasında tekrar bakarız bunun çaresine. Tamamdır komutanım. Gel. Hadi eyvallah, eyvallah. Ne oldu? Bekleyeceğiz. Bu birinci nokta. Bu da İHA'nın olduğunu söylediği depo. Ateş, sen bilgileri teyit ettin değil mi? Bir itirafçının lafıyla çıkmıyoruz yola. Tehdit ettim komutanım. Bilgilerin hiçbirinde sıkıntı yok. Emin olmak için gidip kendi gözümüzle görmemiz lazım. Hazırsanız çıkın. Hazırız komutanım. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Oradalar. Ne işler çeviriyorsunuz lan yine? Şimdi öğreniriz. Saracağız etraflarını. Hepsini indireceğiz değil mi komutanım? Konuşturmamız gerekebilir. Kim bilir Çolak'ın böyle kaç tane zulası vardır ha. Aynen. Belki öterler. Komutanım. Ya teslim olmazlarsa? İndiririz hepsini. Oh. İyi iyi. En temizi komutanım. Kim var baba Hakkı? Siz ikiniz yukarıya. Başla. Çaylak, Keşanlı. Siz ikiniz yukarıya. Zincir. Zincir 2. Zincirleme dinlemede. Teyit var mı? Enkaz burada. Etrafında düdüklüler bekliyor. Epeyce fazlalar. Bize gerek var mı? Aslında tek başıma hallederdim de. Siz olmadan tadı çıkmaz. Tamam, geliyoruz.
Abin senin kız işini de unutmadı ha. Müsait bir zamanda gidip kaçıralım artık kızı. Komutanım ne kaçırması, daha bir çay içmişliğimiz bile yok. Bana fark etmez koçum. Ben sonuç odaklı adamım. Maksat sevenler kavuşsun yani. Komutanım, misafirlerimiz var. Sebo. Ne duruyoruz, hemen girelim o zaman. Sakin avcı. Komutanım bu herif yine kaçacak. Sakin ol dedim avcı. Sen burada mevzilenip bizi koruyacaksın. Ben emir vermeden tek bir mermi bile sıkmayacaksın, anlaşıldı mı? Emredersiniz. Ağırlıklardan kurtulun. Bitmedi mi daha? Az kaldı abi. Şu parçaları da sökünce tamamdır. Bak çok dikkatli ol. Parçaya zarar gelmesin. Bizim çok işimize yarayacak. Merak etme abi. Ne yaptığımı biliyorum ben. Hiç belli olmuyor ama. Tabii sen de devamlı elimizde silah gördüğün için. Yedi kişiler. İşaretimle. Teslim olun! Silahlarınızı bırakın! Etrafı sarıldı! Siz kaçındınız lan! Nereye komutanım? Keşanlı. Dur girme, tuzaklar var. Nasıl çıkaracağız bunları komutanım? Ben biliyorum ne yapacağımı. Ne yapacaksın? Kendi zehirlerine boğacağım şerefsizleri. İnsanları zehirlemeye doymadılar. Esrar ve Hint keneveri. En önemli gelir kaynakları. İşte. Oldu abi. Al abi. Bu parça işinizi görür. Güzel. Güzel tamam ben çoluğa gidiyorum. Abi kurdayı ne yapalım? Halledeceğiz. Halledeceğiz. Alındı. Temiz. Askerler! Askerler! Kahretsin!
Askerler geldi. Tutarım. Nasıl buldular burayı? Bilmiyorum. Hanginiz bu lan? Hanginiz sattı bizi? Abi sakin ol, deme beni. Kimse satmaz. Bizden kimse yapmaz, yapma. Yapma, gözünü seveyim, yapma. Siz bu çantayı alın. Alın bu çantayı. Binanın her yerine yerleştirin. Çabuk! Tamam. Dur. Sen burada kal. Bana lazımsın. Birazdan gelirler. Uygun bir yere yerleşirsem içeri giremezler. Girmeleri dert değil. Çıkmasınlar istiyorum. Beyler kapatın ağzınızı burnunuzu. Şu mübarek günde başımıza gelenlere bak. Sebo kaçmış. Zincir bir, peşine takılayım mı? Tamam sen oradan ayrılma. Emniyet al. Tuzaklamışlar! Kaç! Allah kahretsin! Keskin nişancı yerleştirmişler. Komutanım vaktimiz daralıyor. Zincirbez keskin nişancı görüyor musun? Tarıyorum. Komutanım, başka bir çıkış arayayım mı? Bunun için vaktimiz yok. Komutanım son 60 saniye. Biliyorum. Hadi avcı, hadi patlayacağız burada, hadi. Zincir bir, hedef görüldü. İndir, ne duruyorsun? İndir. Daha çocuk bu. Çocuk mu? Tamam engelle bir şekilde hadi. Engelle. Bir yolunu bul, hadi. Avcı patlayacağız burada hadi. Çabuk ol, hadi. Komutanım çocuk bu, yapmak istemiyorum. Yarala o zaman bir şekilde bir yolunu bul. Hadi oğlum hadi avcı hadi.
çok riskli komutanım, ölebilir. Avcı, hadi ver bütün dikkatini. Hadi oğlum yaparsın. Hadi. Temiz. Hadi çak. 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 Ne yapıyoruz? Komutanım 10 saniye daha verin. Tipe bak amına koyayım. Tipini sikeyim senin aman ha. Ne diyorsunuz lan siz? Ne yaptın lan sen? Lan amına kodumun müptezelleri, ne yapıyorsunuz lan? At silahı at. At silahını. Geçin şöyle. Geç şöyle, geç, gel buraya gel. At. Geç lan. Geç, çık. Geç. Mal mısınız oğlum siz lan? He? Ne var bu arada? Oho! Mermiler, mühimmatlar, roket atarlar, keyif verici maddeler. Künefe mi lan, bu uyuşturucu işte. Keyif verici madde diyor, bir de ipneye bak ya. Daha başka bir sürü mağara var ki. Güzel. Biz böyle güzel anlatacaklar işte. Siz bunların başında bekleyin. Biz bir etrafa bakalım. Komutanım şunların haline bakın ya. Gençlerin işte böyle aklını alıyorlar Feyzullah. Rabbim niye sürekli aklını kullan diyor? Bu yüzden. Yazık. Gençliğe yazık. Allah aklımızı başımızdan eksik etmesin. Amin komutanım. Amin. Lan ben de diyorum o çolak etinin niye gözünün feri yok? Uyuşturucudanmış ya. O çolak buraya gelecek kardeşim. Onun ben tam amına koyayım. Aferin lan sana. Sen? Ben de amına koyayım onu. Ben de topunuzun amına koyayım. Keşanlı. Yeter. Abi adamlar olmuş kelle, az eğlenmeyek mi ya? Bak tipe bak, tipini siktiğime bak. Gülüyoruz ağlanacak halimize. Dur. Korkma. Zarar vermeyeceğim sana. Yarına bakayım. Yaşıyor. Ufak bir yarası var. Bastır şuraya. Efendim Yavuz? Komutanım İHA'yı alamadık. Depoyu patlattılar. Kimseye bir şey oldu mu? Yok bizde bir sıkıntı yok. Hepimiz iyiyiz. İHA tamamen imha oldu. Tamam. Sizi alması için bir helikopter çıkaracağım. Buluşma noktası için haber bekleyin. Anlaşıldı komutanım. Hadi. Hay maşallah. Şu sofranın güzelliğine bak ya. Sofra değil. Biz güzeliz biz. Aynen öyle. Komutanım vakit geldi.
Hadi bakalım. Allah kabul etsin. Hadi. Siz devam edin Karabatak, sen gel benimle. Tamam komutanım. Adamın verdiği istihbarat doğru çıktı komutanım. Altın yumurtlayan tavuğu bulduk yani. Adamı nerede tutuyoruz? Güvenli bir yerde mi? Güvende komutanım. Başında köy koruyucusu var. Köyünde. O adam çok işimize yarayacak. Güvenliğini sağlamalıyız. Yasin'e haber verdim komutanım. Sorgulayacak adamı. İliğine kadar ne biliyorsa hepsini öğrenir. Güzel. Depodan çıkan ne varsa İHA komutanlığıyla paylaşalım. Enkazdan illaki işimize yarayacak bir şeyler çıkacak. Çolak'a hiç güvenmiyorum. İHA'yı sadece gözümüzün önünde patlatmak için indirmemiştir bu herif. Er geç çıkar kokusu komutanım. Köşeye sıkıştı zaten. Ama elimizi çabuk tutmalıyız Yavuz. Ankara üzerimizdeki baskıyı arttırdı. Çolak'ın bölgedeki faaliyetini bir an önce sonlandırmalıyız. Anlaşıldı komutanım. Bu arada kaymakam bey aradı. Yarın iftara davet ediyor bizi. Vatandaşlar sizi bir görsün dedi. Ama siz şimdi yorgunsunuzdur. Yok, gideriz. Davete icabet etmemek olmaz. Tamam. Arkadaşlarla konuşun. İsteyen, müsait olan gelsin. Biz gittik mi hep beraber gideriz komutanım. Aynen komutanım. Helal olsun sana. O depoların ikisinin birden yerini bilen çok az kişi var. Değil mi? Ben biliyorum. Sebo biliyor. Bir de Mesut biliyordu. Ama Mesut öldü. Değil mi? Şimdi bu durumda ya ben hainim, değil mi? Ya Sebo hain. Değil mi Sebo? Ya da Mesut. Ya o Mesut öldü. Şimdi ben size tek bir soru soracağım. Ama ikiniz aynı anda cevap vereceksiniz. 3 deyince. Tamam mı? Mesut'u neresinden vurdunuz? 3. Kafasından. Üstünden. Kafasından. Doğru mu? Göğsünden. Doğru mu? Hala bir haber yok. Çolak bulup gebertecek hepimizi. Direkt kaçsaydık ya. Askerle işbirliği yapman şart mıydı? Nasıl kaçacaksın Çolak'tan? He? Bizi Çolak'tan ancak Türk devleti korur. Bezil arıyor. Açsana. Senin yüzünden çocuğumu öldürecek Çolak. Alo. Alo baba. Oğlum.
Baba neredesin? Senin ölmediğini anladılar, beni de öldürecekler. Hemen çıkmam lazım buradan. Ne diyor? Çolak anlamış askerle işbirliği yaptığımı. Oy başıma gelen. Çocuğu öldürecekler. Söyle yanımıza gelsin. Ya bu çolağın oyunuysa? Oyunun Allah belasını versin. Çocuğu öldürecekler. Ne diyorsun adam? Baba kurban olayım, söyle neredesin? Bak Çolak'ın gözü döndü. 2 kişiyi gözümün önünde vurdu. Beni de öldürecekler. Neredesin baba? Bak her tarafta beni takip ediyorlar, arıyorlar. Köyde. Ananın yanındayım. Tamam. Askerle konuş, beni de alsınlar. Tamam. Ama dikkat et. Kimse takip etmesin seni. Aferin sana. Aferin. Şimdi o şerefsiz bildiklerini anlatmadan git temizle ikisini de, tamam mı? Tamam. Vezir. Bak dersen ki onlar benim anam babam. Ben seni anlarım. Hainden ana atı olmaz. Benim babam sensin. 10 yaşından beri senin yanındayım. Gel buraya. Aferin. Hadi göreyim seni. Nasıl oldun Fethi? Hala kendime gelmeye çalışıyorum komutanım. İstersen memlekete git ha. Ne dersin? Yok komutanım, iyiyim böyle. Vazifeden uzaklaşmasam daha iyi. Bir daha sormam ha. Savcı bey ne dedi? Takipsizlik kararı verdiler. Tamam. Ne düşünüyorsun Hafız? Gördüğüm rüyayı. Takılma be oğlum, takılma. Ben takılmıyorum da. O bana takılıyor. Kaçta okunuyordu ya? Ne oldu, acıktın mı? Biraz. Ne o Keşanlı? Orucu mideye mi tutturuyorsun? Ne yapalım abi, diz kapağımızla mı tutalım? Yemeyeceksin dediler, yemiyoruz. Daha ne yapalım yani? Allah kabul etsin kardeşim. Allah razı olsun. İftar yemeğine gidiyoruz, yoldayız. Komutanlarımız da burada. Müthiş bir birlik beraberlik duygusu inşallah. Ya zor olmuyor mu? Hem bütün gün güneşin de altındasın, böyle açlık, susuzluk. Oo. Türk askerinin hafife mi alıyorsun hanımefendi? Biz böyle dağda bayırda bir yer gezeriz. Ki benim gezmişliğimde var gerçi. 1 ay. Bir dakika. Dağda mı gezdin? Sen nasıl turizm jandarmasısın? Ben tam turizm jandarma değilim aslında, yani komando. Turizm komando gibi düşün. Turizm komando. Evet tabii. O senin deli komutanın ne yapıyor? İyi komutan da lafın üstüne gelirmiş. Yenge. Yenge. Kapat hadi, hoşça kal. Ay Allah'ım, nasıl bir adam bu ya? Ay 2 laf ettirmedi. Baba Hakkı ve Kibar nerede komutanım? Niye gelmediler? Onlar önden geldi ya, ne olur ne olmaz diye. Güvenliği almak için. Aynen. Anladım. Nerede kaldı bu çocuk? Başına bir şey mi geldi? Korkma gelir birazdan. Öldürmüş olmasın Çolak? Tövbe estağfurullah.
Geldi. Geldi mi? Geldi. Sen dur. Bekle. Hoş geldin. Hoş bulduk. Oğlum. Dur ben de bir şey yok. Gel oğlum gel. Oh. Gel otur şöyle gel. Gel otur. Dışarıda sanki bir araba beni takip etti gibi geldi. Vallahi mı? Siz ayrılmayın, bekleyin burada. Ben bakıp geleyim. Oğlum nasıl kaçtın? Anlatacağım. Kim gelip alacak bizi? Askerlerden biri gelip alacaktı bizi. Dur hele ben bir arayayım bakayım şunu. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Erdem Bey siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk kaymakam bey. Ne o? Oğlumu aldım. Kargoyu vereceğim komutanım. Bakayım. Nasıl? Oo çok güzel. Tam yavru kartala göre. Yakışır.